Pini abangke nelitum jo ladak, neli non Rongphar arong si do. Non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kachesik kachedang along si do. Neli lasi nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo lapu Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachesik kachedang along masi do ma lapen kosonsi kekan kecharli along si do, neli lasi nangtum aphan nangpaklang pon ikpo, lasi to langdam nangte don rap do, nangtum kadokave sitame nanglang dun tha, kardom. Jo non abangke ladak kan tangdet pen, charli tangdet pen kesang lo, lasi non la. Lapu abangke aphrang ya abang lo jo. Kardom dei jo, kardom. Aphrang ya abang lo. Jo nupak do, aja do laker. Kenong aphan lo. Tangte lapu aphrang ya aphan abang le son son alam arju pon nang jo dei. Jo lapu abangke aphrang keja abang lo, lasi jo. Aphan jo. Tadi, masalah. Son lo. Lasi tangte nanglitum ladak kachepate along kedunji pu non kevangji lake Karbi Riso Nimso Rong Aje along non kachethik chedang bomlo ke dei nanglitum. Oh, la la chethik chedang bomlo, mane charli bomlo, biya le, non si rehearsal bom, biya le. Rehearsal bomlo, lasi kadokave ta chetongdun nangte. Lasi nangtum ladak kecharli pen ate nangtum isi kemang, mane ison dak kelong nangji pu kemang, laso kemang doji ma nanglitum? Oh, kemang abang ilitum ahok lo dolo lake, mane unte first division le undun te pusi matha ilitum lapen Ri Nongchingdi, mane Ri Nongchingdi Nimso ra kaprek kaprek chepate along pusi ilitum un-an ke nelitum aphrang edun chepen ilitum bor-i pon ko. Okay, choro lo ante. Ante ladak abangke kopi arong lo ha? Dak ke aphrang arong ban abangke aphrang abangke Khilan Rongphar arong pusi pusi ba meno la POV kini mate akang bra kini pusi meno la abangke Muniram Rongphar arong pusi ilitum chi bom lo. Ante nangtum kekan pangcheng komantu pen lo pangcheng? Nelitum kekan pangcheng abangke neli ta akhei lo dokok man neli ta la chepat lan abangke chinta muda la athe neli ta non 4 days na chepat in ke. Neli lapu aphrang aphrang atum nangthan he latum 20 arni pensi chepat pon. Oh, tarik 21 arni pensi chepat pon. Mane ke chepat lo ke charli pon. Dun nangji nangtum. Oh, labang kemang abang lason lo, mane first division undun te ulai si nelitum ta mang lo. Nang ke le aphrang ke nelitum sa mate inong nam nelitum mate rong isi aphan kemesen nelitum sa bo unan ke bor-i pon. Churan chuchu hai si si si. Oi, oi, oi. Lasi la channel abang subscribe nang de laphan he. Ove Kimi Vlog. Lasi la channel so, channel subscribe nang lapen jongsi video jongsi lang mesen te like pino, comment pino lapen video papan se share. Apu alangli abangke Dhuidi lo, Dhuidi mane cheng kethep dunji abang lo. Oh, kelang lo, hok lo. Nelitum abangke Karbi Rong Aje methang karchar pu alam le he. Lasi dunji pu alam lo. Okay. Ko-an angdeng si ante kevanji ma, mane. Oh, nelitum abangke mane thek ke best team ansi chepalon pu. Pu ya le ya. Oh, ta. Choro lapu ke Dhuidi abang lo, mane cheng kethep abang lo, pu abangke. Choro, okay. Apu nangpaklang pon po background jo. Dak hini, daksi jo kekan charli lo, kadokave. Mane Karbi Rong Aje aphan daksi chethik chedang pibom lo. Langroi adung. Mane Langlokso, Langlokso pu kachethang abangke lahenlo langroi. So langroi lo, Langlokso pu langroi lo. Donmar ilitum lasi jo background tame nangpaklang he. Hapu ke dukan do. Pu na sitame kan charli pon bomlo jo. Te dunji aphan chesik bomlo. Arloso keme do de. Jo delong jot jot. Lalo Langlokso ala aroi lo. Mane so aroi pensi Langlokso kachethang-ilo. Kardom, Karbi Anglong, pini abangke nelitum hadak riso adim along damdet pen non abangke hem chedam angdeng lo jo. Nanglitum jongsi neli channel along jongsi nang subscribe ri lang putangte nang subscribe non, Obi Kimi Vlogs pulo. Lapen Instagram along jongsi follow lang pute nang follow non. Ne hala aber description along pidetlo. Pini video abangke la-an lo, nanglitum ta ansose dome thakme, mo kevangji Karbi Rong Aje along sitame chetongdun thulang. Tangte pini video abangke la-ansi pajutlo. Okay, bye bye, tata, dome thakme, kardom.